Ladit Honourable Richard Too Dwong bin ikony wa ba, bin ikony wan luwer ma mon ba, wan watye marac ba, watye marac, watye marac ladit. Ber kumalo me Uganda wutye nining? Man an nyako paco doki Sandy Akello nya otwo. An tyen abino ka lok ki cwer cwiny pi kit ma gitye ka treating kwede wan luwer ma mon in the music industry. It is not fair. Tyen abino ka lok ma cwinya jwona enini opongo. Pe angeyo ka akok akoka, pe angeyo ka ago oduru, pe angeyo kit ma myero atimme kwede wek wun dano ma wutye woko kenyo-ni wuniang ni wan luwer ma mon kipe ka treating wan right. This thing has nothing to do with jami me nono, bedo kwor jami me nono. Dano weng ngeyo ni ki i music industry eni-ni luwer ma dong gitiyo matek loyo en aye luwer ma mon. Lawer ma dako ka pe ka wer, lawer ma dako tye timo biacara. Labolle an i kom an kekena, ka ape ka wer, nongo atye yelle ki biacara matino tino, pe abedo mot akuro jami mo keken me nono. Ento gin mo keken ma kikelo ma kwako kom luwer, nongo myero bene wan weng wa benefiting ki iye. Ento every time any opportunities come, wanongo ni luwer ma co Gugagge iye, ginyono wi luwer ma mon giketo piny. Lutelawa, an tin dong adwogo atye ka koko botwu ni, pien dong wakok bot lutelawa dong ma co, lutela ma gitye i in the music industry, kwer dong waolo. An personally agoyo cim dong aolo. Igoyo cim ki weyo ku, ku, ku gin moni kato, ku, ku, ku gin moni kato, ci wan luwer ma mon, for how long are we going to continue like this? For how long ma gibitiko nyono wiwa gitiko dwokowa piny? Dok an myero luwil ma mon wun wunge ni kare eni dong pe gitye ka goyo mon agoya ki doo ki blow ki boxing kite naka yang nongo gitimo ni pien dong dong gilworo violence i kom mon i kare dong gitye ka denying women opportunities gitye ka nyono wi mon gidwoko piny gin mo keken maber ma tye ka bino co gitye ka weyo mon no because they are afraid of how powerful women are. Dako omigi dako gin mo matitidi kite en obuloko obudwogo gin mo madit. Women are very innovative. Wun wungeyo pingo luwer ma mon pe giromo wa slang? Luwer ma mon pe giromo wa slang. They invest a lot in business, they invest a lot in education. Luwer ma mon mukene tye ma gidongo ma lutino gitye wa i universities, gitye i secondary schools, lutino gitye i primary schools, lutino gitye i nursery schools. Gipe wa ki cawa me wilo ruko i komgi me slang kit ma wuneno luwer mukene ma co gitime-ni. Luwer ma mon tye ki responsibilities but pingo every time opportunities obino ka dong kiweko kiket lawer ma dako iye, myero kiket lawer ma dako acel nyo ka peke ka kiketo in ci myero kimiyi cene matitidi. Gin mo keken ma tye ka bino i cawa-ni, lutuwa, we all worked for it. Wan luwer ma mon eni macalo an ma atye ka lok eni, meeting mene ma pe abedo iye? We have been in meetings and meetings and tons of meetings and meetings and meetings. Ma wa business nongo pe aromo running, career na cok nongo tye ka dok piny, cawa weng ityeko bedo i meeting ma nongo tye ka balo cawani. Ka dong gin moni otemo nyako nyige adada-ni, wucide-lining dano kumeno, ka kokowa mo dong peke, wakok dong bot lutelowa ma tye ka telo wan luwer dong kwer pe gimito niang ni wan luwer ma mon piwa tek. Wek i caa-ni macalo an dog ki Sandy akelo nyango two nya ariya, alokke bene atye ka dwoko kokona bot lutela. Lutelawa wutye kwene? Lutela wa adada-ni olego ni wamito meeting luwer ci luwer to gituc luwer co keken cok apar wiye ma cito i pyeraryo wa labongo lawer ma dako mo nyige acel iye ci wun wuneno ni the industry is being fair ci wun pe wutamo ni gin mo pe tye right. Luwer ma co gitye ka nyono wi luwer ma mon piny, they want it to look as if Northern Uganda dong pe ki luwer ma mon. Luwer ma mon tye kite pi an keken. Gitye ma bene gitye very hard working. We have the likes of Pretty Bee ka pe ka wer she is into farming. We have Liyama. Ka pe tye ka wer, she is into grocery business. We have the likes of Janet Prisca, we have the likes of Lady Zulu, Maria A, Sherry Princess, Pamela Peace, we have the upcoming artists macalo Akisa gi, Carol Flower gi ma they are very hard working but they are being sidelined why? Simply because we are women. Is it a crime to be born a woman in Uganda especially in the music industry? Wun lutela ma woti lutela pa luwer, kong wun pe wuneno kita Eddy Kenzo timo kede jami ne? If he's going for any meeting ma dok i lok awer, Eddy Kenzo will never leave behind the likes of Sheebah, Vinka, Lilian Mbabazi, Irene Tale gi eno pe weko gi angec. Man wun kany wun wutye so greedy. Wunongo wer kuni ka wuwoto ki i luwer ma mon dano gudugo dwongo ka kimiyo cene mo cene dugo nako. Why are you people so greedy? Gin ma dong cwero cwinya loyo, lutela wa tye ka neno jami eni and they are acting as if they are not sensing anything wrong with it. Watye ki lutela, lutela lutela ma mon pe tye wa coo weng tye. Jwi wer about gender balance. Ka watye ka timo rallies wer ni wamito cung pi mon, wamito empowering mon to, wamito empowering mon ma tye i business. Ka wuweko akato, wabi empowering mon ma tye yelo ki lutino kic. Pe ko wungeyo ni be en be luwer mon, luwer ma mon be romo bedo i kin category pa mon eno ma wuweko wamito konyogi ni? Ci pingo ka opportunities obino pe wumito konyo mon? Kun wungeyo maber ni wan mon gin mo keken matidi ma kiminiwa wanyayo dugo madit. Cente kitye ka miyone. Ento ka in ineno mot cente enoni macalo an enini doki pud pe agudo wa pyerabic ki i cente mo keken. Iwinyo ni kimiyo milion adi ki ngeli, kireto milion adi kwica. Cente eno wun kong imagine ka otingo ni omiyo i cing mon gin ango ma gin ma mon romo timo ki cente enoni. Wan luwer ma mon we are lacking support. Watye ka lacking support financially. Kitye ka nyono wiwa o piny. Ka in gire itye lawer ma dako ma gire it is in your favor ci gire wa apwoyo ni Lubanga piri. Ento jo moni ma pe in their favor ni kono? Jo moni ma gitye i music industry ni kono ma gipe ka cung ngat mo keken ma tye ka cung pi wan luwer ma mon peke pingo? Alego honorables weng i capacity mapat pat, i lutela i capacity mapat pat, kong wunen kong lokki ba, kong wunen lok i wang matut ba. Ka dong fine, kodi oketo kiketo ni dong omito dong rwate gwok ki luwer ma co keken ci wek wange wek kinge ni aa aa doki meeting mubedo ni ba nyo rwate mo arwata ki luwer ma co ni pien watye ka mito luwer ma co keken kong girwate kedgi ka dong wun kirwate kedwu lacen wek wange waolo. Ca weng myero wa feel ni watye ka dine adiya i kom luwer macon. Ki wee miyo dano obed acel, en dano ne bedo acel kiti. An kona atye ka cito dong bot lutela, lutela mapat ki lutela ma tye ka telo luwer pien dong gukwero konyowa. Lega atye ka cito bot lutela wibye, lutela, politicians wukonywa. Tutwalle wun lutela ma mon ma wun wungeyo struggles ma mon kato iye, wukonywa. An apwoyo matek lok ma aloko eni-ni. Pe lok kono ni wac kom mon tye kany, wan luwer ma mon komwa pe wac dok wan pe wabedo wa kuro jami me nono. Apwoyo matek.